Shabbat Shalom to everyone. It's wonderful to see so many faces, and we're looking forward to moving into Shabbat and with a sense of openness and possibility, a little bit of sunshine, even, and praying that we're all safe and healthy. And if we're sick, that we're on the road to recovery and cherishing this time of togetherness where we can see so many faces and welcome in Shabbat together. So we turn now to page 252 for Yedid Nefesh. 10 in Sidur Lev Shalem. ידיד נפש אברחמן משוך עבדך אל רצונה ירוץ עבדך כמו חייל ישתחווה יראה לו ידידותך מנופת צוף בכל טעם. יגלנה ופרוס חביב עליי את סוכת שלום תאיר ארץ מכבודך נעילה שמחה בך מהר אהוב כי בא מועד וכונני כי מעולם. I don't know about you, but I miss my walk to shul on Friday. The sense of, sometimes the weather's not fantastic, and yet there's something about moving from home to entering into the building, the sanctuary, that
allows me one form of transition from the week to Shabbat. And we're not doing that walk these days in the same way and on Friday. And I've been thinking a lot about what other walks we do. And there is this notion in the tradition that for the 15 steps that were ascended to the Beit HaMikdash, the holy temple, that each step was a different psalm, which allowed, they were Shir Lamalot, songs for going up. And in some way, I feel like that's the walk that I take to shul when things are in some normalcy, is like my Shir Lamalot. It's like the walking song to move me from one time zone to the next in a certain sense. And Kabbalat Shabbat in some way is that too. It's a psalm walk from Psalm 95 to Psalm 99 and 29 that take us on a walk each day of the week to arrive at L'Chadodi, having made some transition from one moment in time to the next. So we may not be taking that same walk. We're having a lot of different travels these days. But I invite us for Kabbalat Shabbat to think about each psalm as like one step along the way to move us from the weekday to Shabbat. Maybe our days don't feel so different, but each psalm teaches us, or just like each step towards the Holy of Holies, the Beit HaMikdash, that each step has a purpose and brings us a little bit higher, just like each day has a purpose to take us to the next, unique and holy, some more challenging than others, some more beautiful. And I hope as we enter Shabbat, we let the Psalms take us on a walk. And the last thing I'll say about the walk is that the rabbis teach that our walk should be different than Shabbat. So even if we're home, we don't have to walk so fast from one room to the next, or to the kitchen, or to rush, that we could just take it a little bit slower with a little bit larger stride to take a song of going up towards this beautiful day that we've been gifted by God for Shabbat. L'chun Ranana, page 254. L'chun Ranana, Adonai, Nariah, Letzor Yishenu, Nekadma Fanav, Etoda, Nizmirot, Nariah, Kiel Gadol Adonai Melech Gadol, Hakol Melech Asher B'yado Mecharetz, B'to'afot Harim Lo Hashem. You are the way to Arba'in Shana Kut Bedor Va'omar Antuet Nepavem Lo Yadu Derachai Asher Nishbati Nahoti Im Yevah Menachati.
ay alai, ay ay rai rai rai, ay rai, ay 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 ay. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. השתחוו לאדוני בהנדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימוד, ידין עמים במשרים, ישמחו שמיים ותחל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדיים וכל אשר בו. אז ירננו כל הצייר לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל פה ובצדק, ועמים באמונתו. דיריננה יננה יננה דיריננה יננה דירידדה יננה הננה עינה יננה עינה דירידנה יננה עינה דיריננה יננה עינה Go Sato. Page 256 or 16. I don't know how to get out. It's just again. If you love Satoshi Takeishi. Shama Batisma Tagena and not Yehuda Leman Bishvatecha Adonai Ki Ata Adonai Elyon Al Kol Haaretz Not Naleita Al Kol Elohim Oamei Adonai Sinura Shomer
חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע על הצדיק, אור ישרה לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. שיר לאדוני שיר חדש, שיר לימינו, וזרוע קודשו עד ימי ישועתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, המסע את שמו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור. ירם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כי בא, וישפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק, רבים ומישרים. Page 20. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, קוראי אל אדוני, והוא יענה. דבר עליהם, עדותיו, חוק נתן לנו. אדוני אלוהינו אתה ניתן, ונושא היית להם, ונוקם על עלילותיו. רוממו אדוני אלוהינו, השתחוו להר קודשו. קדוש אדוני אלוהינו. דוד, הבו לאדוני בלילי, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, כבוד ירים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בידיו. כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון בסביון כמו בן רמי. כל אדוני חוצב להבות אש, יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אל איילות, ויחסות יערות,
בחלום ולא מרכבון אדוני למבון השב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. Shabbat Shalom to everyone. It's really great to see so many faces, as Felicia said. We see your faces when we're in shul. We see some faces, and some are very far away. Here we're all very close. And we see to each other's homes, which is great. There's an intimacy. I want to say a few words about the parshiot of this Shabbat, Parshat Achreimot Kedoshim, 2 parshiot. Achreimot begins with a section that is very well known to us, which is about the ritual of Yom Kippur, which is about the purification of the sacred space of the temple and the purification of the people who are constantly being defiled by sin. Our lives, our neshamot, our souls, our lives are constantly being corrupted by the mistakes and the transgressions and the sins we make. And so the Torah portion talks about the ritual of Yom Kippur. And then the Torah moves into a long section of 9 chapters, which talks about holiness. And it talks about the responsibility that we have to attain holiness in our lives and in the world. And this is not just when it says, Kedoshim tihiyu, you shall be holy. It's not some sort of perhaps an aspiration or some sort of a dream that we will be holy. It's actually an imperative. You shall be holy, we must be holy. It means that we have the obligation to strive to live holy lives. And that means that we have to sanctify and bring holiness into life, into time, into space, into relationships, all relationships, family relationships, friendly relationships, relationships with our neighbors, our community, in our workplace. And we have to strive to attach ourselves to something that is greater than ourselves, that is greater than the thing itself. In other words, life is not just about existing. There is much more to life than just existing and living. Life is about striving for something greater, for something that is superior, spiritually superior, to aspire to something that is utmost. The progression in life is good, and then there's better, and then there's holy, says Heschel. And so we have to constantly reach up or reach deep for something that is more than what just is on the surface. Time is not just something that happens to us. It's not something that just goes through us or that we go through. Time is something that has possibility and opportunity to do something valuable, to do something rich, to do something holy, to do something high. We're not in this world just to work so that we can then use and consume. We're here in this world to do holy work and to make the best and to make the most and to make the most spiritually out of everything that we come into contact with.
In other words, life, time are not just commodities that can be bought and sold. There's much more to life, and there's much more to time. There's not much more to relationships than approaching them as commodities or things that can be bought and sold. And most things in the world are holy, intrinsically holy in themselves. There's infinite value in life. There's infinite value in time, because what we can do with time is infinite. There's infinite value in relationships, because we can get to the deepest places in relationships. And so the Torah calls us to reach out for those things, to live holy lives. And it doesn't say that we have to get ourselves apart from the world, that we have to be also, that we don't have to be people in positions of power or people who are highly spiritual. We have to sanctify life in the common deeds of everyday life. Everything has an opportunity, is a door to the possibility of holiness. And that's how we have to live our lives. In the common small deeds, in the trivialities, Heschel says, in the trivialities of life, we can find always gates to holiness and to live with more meaning in deeper ways, in holier ways. And so I just wonder how we are each now experiencing life these days when our sense of time has changed, because we are inside most of the time, and so our sense of time has changed. The days go by one after the other, and there is a sameness. And relationships are different because we can't come into contact with each other the way we are used to. We can't hug, we can't embrace, we can't touch, we can't come near one another. 6 feet is, it used to be a short distance, now it's a very big distance. And so relationships have changed. And our lives have changed. Now I can hear outside all of the screams and the gratitude for all the essential workers. So we're going to take a moment to do just that now, and then I'll conclude my remarks. Just let's take a moment to express our gratitude for all the people who are supporting life in this city. So just to conclude, I think it's a great opportunity for us to evaluate now at this time, how do we sanctify our lives? How do we sanctify times? How do we sanctify relationships? We have to be imaginative and creative and know that there are many, many opportunities, but it's not the same as it used to be just a month and a half ago. And probably moving forward in the next weeks and months, we have to figure out ways in which we can sanctify every single aspect of our lives in different ways than we used to. And I invite you to think about that. How do we take every single opportunity we have, day in and day out, relationship in, relationship out, zoom in and zoom out, to reach for something that is bigger and to attach ourselves to something that is much superior and that is divine. With that, I invite us to turn to Lecha Dodi, which in Sidur Lev Shalem is on page 23. I believe it's 262. 262. Lecha Dodi Kat Kala Bene Shabbat Nekabela
לך אדוני לקראתך בעיני שבת נקבלה שמוע וזכור לדיבורך השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשמו תפארת ובתהילה לך אדוני לקראת קהלה בעיני שבת נקבלה איך אדוני לקראת קהלה בעיני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מקדם נעשוך סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת קהלה בעיני שבת נקבלה לך דודי לקראת קהלה בעיני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה ומצאים בתוך אפיך רב לך שבט ועמק הבך הוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת קהלה בעיני שבת נקבלה לך דודי לקראת קהלה בעיני שבת נקבלה נערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה חלודי לקראת כלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי תשתוכחי ומתהמי בך יחסו עניי עמי
נבנתה, נרעלתי לה, הנודי לקראת כלה, לשבת נקב לה. לחדוני לקראת כלה, לשבת נקב לה. והיו לי משיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך אסיס עלייך אלוהייך עם סוס חתן על כלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה ימין ושמאל יפרוצי בית אדוני תריצי על יד איש ונפרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה לשבת נקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת קבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בעלה שם בשמחה ובצולה אמוני עם סגולה איחלה בת המלכה לך דודי לקראת כלה לשבת לקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת, page 27 in לב שלם, 266. להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני, ולזמר ולזמר לשמך עליון, טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, להודות לאדוני, עלי עשור ועלי נבל, עלי גיום יחידות, כאמור מעצלה. איש פער לא ידע, וכסיל לא יביא לנצות בכבוד השם, כמו עשב וציצור כמו עליה, ונשם אדם עליה. תמרון לעולם אדוני, כי
קרני. בלוטים בשמן רענן, לא תמיד תמשורה וקיימת תשמע אוזני צדיק. תמר יפרח, כרס בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. טוב להודות לאדוני, להגיד כי ישר אדוני, להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולה תחתום. טוב להודות לאדוני. אדוני מלך גאות לבש לבש, אדוני עוז יתעזר אבתיקון תבל פלטימות. עדותיך נמנו מאוד, לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים. I'd like now to invite people who are saying Kaddish, those who are in mourning, and those who mark a yortzeit to rise. I want to, before we do that, to extend condolences to Karen and Joe Gold on the death of Karen's sister, Susan Schimmer. They are in Vancouver, and we extend condolences to them from here, also to Arlene Rubinstein and her daughter Jessica Jenin, and Jessica's partner Mark Shapiro, and Arlene's grandchildren Beckett and Emerson Jenin on the death of Arlene's brother Neil Shapiro. Mourner's Kaddish is on page 30. And Felicia, where is it in Sim Shalom? It's on page 268. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי, חייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי נקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. Amen. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. I'm sorry, I forgot to invite people to put in the chat the name of the loved ones, of your loved one for whom you're saying Kaddish. So if you'd like to do it, you can do it now. We are about to have candle lighting with Felicia and her family, and then we'll have a blessing that Tari will sing for the children. And before we do that, just a couple of quick announcements. We are gathering tomorrow on live stream. Those of you who use technology are welcome to join us at 10 a.m. in the BJ live stream. And I believe we're also on Facebook Live. It will be at 10. Ari, Felicia, and I will be in the sanctuary to conduct a service there. And then we'll gather tomorrow evening for Havdalah, which will take place around 8:40 as Shabbat ends, followed by the service of Arvit and Sefirat HaOmer. And then we start a new week, and we will gather once again on Sunday morning at 9:30 for the morning service. Great. If you have candles with you, I invite you to join us. Praying that the light of the Shabbat will transcend what is in the candles and will bring us light on the inside, light on the outside, and a full light this Shabbat.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. They went out. They went out. Let's try again. Amen. You breathing heavy, guys? No. I don't think so. Beautiful. Shh, it's okay. Beautiful. I didn't mention that people can also put the name of their loved one if they said Kaddish. If they're mourning or having a yahrzeit for someone, they can also do it on Facebook Live. Thank God for the chats, so that I got that direction as well. So we say for our kids, Yisimech Elohim kesara Rivka Rachel B'naya, Yisimcha Elohim ke'Ephraim u'Menashe, Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'yikunecha, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Hamalach. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרב בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב, וידגו לרוב, בקרב הארץ. How about a little nigun to end, Ari? Maybe sing that Malach nigun, and so we have another peek at everybody who's here and wish them Shabbat Shalom. Have a day of beauty and peace. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Shalom, everyone. Shabbat shalom. Thank you to Dan and Sato and Ismail.
Shabbat Shalom. Nobody wants to leave. I don't want to leave. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.